za ovom inicijativom u koju su uključeni svi građani, jer mogu potpisivati peticiju za ovu inicijativu preko velikanke.ba. Znači, naš fokus je na budućim velikankama, odnosno cilj društveno odgovorne kampanje Trgni se za ravnopravnost jeste da pokažemo našoj djeci i educiramo ih donekle ko su bile velikanke BiH, ko su bili velikani Bosne i Hercegovine i da potaknemo ih na razmišljanje da u biti kroz svoj život, rad, sport, učenje isto mogu ostati traga u BiH povijesti i postati naši budući velikani. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Nešto me jako zanima pa bi te molila za pomoć. Može? Da. Znaš li ti ko su velikani? Znam. Ko su ti ljudi? Radili su neka dobra djela, pomagali su ljudima. Trudili su se i nisu odustajali. Da li ti znaš neke bosansko-hercegovačke velikane? Ivo Andrić, Meša Selimović. Mirza Delibašić. Znam za glumca Mustafa Nadarevića. Kemal Montena. Bravo. Magda Izdar. Da li znaš, je li se možda neka ulica zove po njima? Imam park Kemala Montena. Ulica Ivice Osma. Bulevar Meše Selimovića. Znam da ima dosta ulica. A da li znaš neke žene možda koje su velikanke? Vera Schneider. Znam za Staku Skenderovu. Otvorila je prvu žensku školu u Sarajevu i bila prva učiteljica u njoj. Ona je upravo razlog zašto se žene danas u Bosni školuju. Katarina Kosač. Nada Đirevska. Razija Mujanović. Lana Pudar. A šta misliš da li bi trebala neka ulica da nosi njeno ime? Da, trebali bi. Da. Vidi ovu tablu. Šta piše tu? Trg bosansko-hercegovačkih velikanki I onih koji će to postati. Žene zaslužuju da dobiju svoje trgove i ulice. Da. Imaćemo trg bosansko-hercegovačkih velikanki i onih koji će to postati, a ti si ona koja će to postati. Da. Šta bi voljela raditi kad porastiš? Da budem veterinar. Pjevačica, plesačica ili frizer. Doktorica ili da budem učiteljica. ilustratorica. Doktorica. Žene zaslužuju jednaku šansu da budu prepoznate kao velikanke. Trgni se za ravnopravnost i potpiši peticiju da jedan novi park ili trg dobije ime po BiH velikankama i onima koje će to tek postati. Zajedno možemo stvoriti mjesto od kuda kreće ravnopravnost. Uključi se na velikanke.ba. Ja ću biti velikanka.